Январдин варз ятӀани, амма гьава гатфариз хьиз гуьлуьшан я. Мегьарамдхуьруьн райондин ЦӀийи хуьруьн школадин гьаят. Иниз кӀватӀ жезвайбур квез аквазвайвал райондин муаллимар, гьам дяведин ва зегьметдин ветеранар я. Чи арада багьа мугьманар далдамралди къаршиламишдай адет я, амма и хуьре чпин адет ава. Абуру, зегьметдин ва дяведин ветеранар, чпин тегьерда кьелни фу гваз вилик экъечӀна кьабулна. Багьа мугьманрин вилик Ашукь Султан вичин свас гваз экъечӀна, абуруз и межлис мубаракна. Əziz qonaqlar, xoş gəldiniz. Can sağlığı arzu edirəm sizə. Hörmətli yoldaşlar, xoş gəldiniz. Əziz qonaqlar, xoş gəldiniz. Gətirib yoluna sirli göllər, qonaqları çox sevir bu bizim əllər. Aşığın sazında şirin nəğmələr, könlü Dağıstanın gözü gəlibdir. Şad qəlblə bəsrə alma, qonaqlar özü gəlibdir. Исятда Аякам ансамблди тебрикзава. Ветеранри Сулигьет Гьажиева хуш кьабулна. Ветеранриз тешкилнавай межлис халкьдин образованидин отличник Гьажиев Айдин Мирзоевича ачухна. Играми чи чӀехи ватан хайи къизгъин дяведа кьегьалвилелди хтай, инал иштиракзавай учителар, ветеранар. Квез чизва, алай йисуз советрин халкьари фашистский Германия терг авуна, гъалибвал къазанмишна, 50 йис тамам жезва. 9 лагьай майдиз чна а югъ мадни хъсанди, мадни шадвилелди, мадни бахтлувилелди къаршиламишдайдахъ зун умудлу я. Къе за квез Макьарин райондин управленидин, народное образованидин управленидин патай, профсоюзрин патай а алукӀзавай сувар мубаракзава. Гьелбетда, къе чи арада куьн тӀимил ама. Эгер кьвед-пуд йис идалай чаз абурун кьадар 50-дав вичакьнавайтӀа, къе заз чир хьанвай, зав гвай делилрай мад чакай пуд кас хкатна. Абурукай сад Абасов Магомед, Велирин хуьряй бывший директор, алатай директор средней школадин, Челебов Жалал, лап активный член советский средней школадин, и Алибеков Жамсейхрин средний школада. За тӀалабда квевай, са минутда къарагъна гьабурун уьмуьрдиз, гьабур кесмиш хьуниз, рикӀел хтуниз. Ацукь. Гьелбетда, ахирдин дяве а я ягъунар, а терг авунар, агъзурралди шегьерар, виш агъзурралди хуьрер, миллионралди кьейи инсанар, амма зарафатдин кӀвалах тушир. Амма советрин халкьари куьнни арада аваз, а гъалибвал къазанмишда лагьана, немсерин чапхун тирал гьузунни берекат я гьам чи. Квез гьада еке чухсагъул. За ихьтин квазва куь сагъулда, ветеранрин сагъулда, гьабурухъ галаз чи жегьилрин сагъулда, ацукьна чи жергейра. Артист Къазагьмед Мавланова ветеранриз Буба мани багъишзава. Мурад я дуьньяда гини рушни гада, мягьрибандиз чанта, устӀардиз кӀватӀа, халкь ярашугъ я. Хтариз яйлах, даралара булах, жан гаган дагълар. Хтариз яйлах, дагълара булах, рагъни кис галак, чобандиз шумак, халкь ярашугъ я. Дяведин иштиракчияр, гьуьрметлу муаллимар, юлдашар! Майдин 9-даз и йисан, 1995 лагьай йисан, чна Германиядин фашистралди гъалиб хьунин 50 йис жезва. Им зурба четин дяве я. И дяведа гзаф къирмишзава инсанар. 20 миллиондилай гзаф кӀвализ дахтанвайбур хьана. Ва амма хъсандиз иштирак авуна дяведа, кьегьалвилелди хтана, кьегьалвилелди ийизвай тегьерда кӀвалахзавайбурни гзаф ама яда. Инал ацукьнавай, кьуьзуь рехи хьанвай юлдашар, ибур вири гьа гьана, гьа гуьлледин кӀаникай хкатна, чан аламаз хтана кӀвалахзавайбур я. Гьабуру къени лап рикӀив кӀвалахзава. ГьакӀ хьайила, куьне ихтиярда заз и юлдашриз, и кьуьзуь, инал ацукьнавай, хуьрерал орденар, медалар алайбуруз ва гьабурун хизанриз, виридаз квез и 50 йис тамам хьун чи гъалибвилин мубарак хьуй. Куь рикӀин шадвал, бедендин сагъламвал, хизанрин рикӀяй садвал, кӀанивал квез гьамиша суьгь хьуй, квез гьамиша секинвал хьуй, куьн гьамиша куь башламишнавай кӀвалахрал гъалиб хьурай. И мани Рустам Къарибова ветерандиз бахшзава. ветеранар ва къенин и вечерда иштиракзавай чи муаллимар. Чи арада чна теклифнавай и межлисдиз авазва виликан муаллим, шаир, чи райондин ватанэгьли Къадир Рамазанов. Квез адан тӀвар газетра, журналра, радиода, телевидениеда хабар авайди, къвезвайди. Заз гаф гуз кӀанзава юлдаш Рамазанов Къадираз. Гаф вид я, Къадир стха. И къенин шад межлис, гуьзел межлис Агьмад муаллимдини Айдун муаллимди кьил кутуна тешкилнавай. Има кьве чӀехи вакъиадин вилик тешкилнава. Сад лагьайди, алай йисуз чи Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвал къачурла инихъди 50 йис тамам жезва. Има чи халкьдин еке сувар я. Кьвед лагьайди, чи райондин, Магьарамдхуьруьн райондинни 50 йис тамам хьунин сувар къейд ийизвай цӀи майдин вацра. За квез гьи кьве шадвилин вакъиани рикӀин сидкьидай мубаракзава. Диде Ватан квез чандилай масан я, хьана куьне адан намус михьи яз. Гьунарар куь гъетер хьана кьакьан я, куь рекье чун ава къастар кӀеви яз. Агъсакъалар, чи даяхар, даяхар, къагьриманрин тӀвар ала квел, тӀвар ала. Агъсакъалар, чи пайдахар, пайдахар, баркалладин зар ала квел, зар ала. Орденрин нур алакьа куь жергедал, шагьидар яз куь женгерин, зегьметрин, гъалибвилин таж алукӀна уьлкведал, сагьибар я куьн несилрин гьуьрметрин. Кимел, гъенел архаяр хьиз сад я куьн, хъсанни пис чирна куьне веледриз, чи гьар са кар вилик финал шад я куьн, чешне я куьн хайи элдиз, эвледриз. Агъсакъалар, чи даяхар, даяхар, къагьриманрин тӀвар ала квел, тӀвар ала. Агъсакъалар, чи пайдахар, пайдахар, баркалладин зар ала квел, зар ала. Ахпа ветеранрин вилик ЦӀийи хуьруьн школадин ученицаяр Гьасанова ва Сафаралиева экъечӀна чпин шиирар кӀелна. ГекъигайтӀа, билбил хъуьтӀуьз хъуьтӀуьда, Чубарукдив гекъигайтӀа, адан мугни чкӀида. Цуькверивун гекъигайтӀа, цуьк экъечӀзава вахтунал. Заз кхьидайвал, рази жеч вун абурун куьруь бахтунал. Гьуьлеривун гекъигайтӀа, гьуьлел жеда лепеяр. Гагь сакит жез, гагь хкаж жез, чӀурдай дагълар, тепеяр. Ракъинивун гекъигайтӀа, рагъ гагь цӀай хьиз ифида, мекьи чӀавуз туна вазиф, вич тади кваз фида. Квел гекъигин, азиз буба, гекъигдани ватандиз, ватандилай вуч ава кьван вун хьиз рикӀиз масанди? На метӀерал фейи тегьер ватандини хуьзва зун, куькӀведани къужахда ваз, вили-вилик физва зун. Упали утренние росы на ясноглазые цветы и засверкали, словно слёзы любви, невинны и чисты. Но поднималось в небе горном всё выше солнце, и цветам пришлось отдать росу покорно горячим солнечным лучам. Жгло солнце каждую тычинку, и только лишь один цветок, прикрыв листом свою росинку, как будто подал он вперёд: тебе бы, друг мой ненаглядный, характер этого цветка, чтоб смог беречь мой плач отрадный, слеза любви моей сладка. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу ветеранар! Дяведин четин йисар чавай йис-йисандивай яргъаз къакъатзава. Гьабур яргъаз къакъатирдавай и гъалибвилин метлеблувал, гьадан важиблувал чна гьакьван дериндай гьисс ийизва. Ингье къе чна мукьвара фашистский Германиядин винел гъалиб хьайидалай анихъ 50 йис тамам хьуна хьи, сувар къаршиламиш ийирвал я. Амма гьикьван чи районэгьлияр, чи хуьруьнвияр гьа гъалибвилин сифтегьан югъ такуна, жегьилзамаз, дуьньядихъ вил галамаз дуьньядилай фена. Къуй абуруз регьмет хьурай. Чи амай ветеранрин жергеярни йис-йисандивай кьери жезва. Къуй гьабуруз регьмет хьурай, амукьзавайбуруз чандин сагъвал, амайбуруз чандин сагъвал гурай. Ветеранрик юзун акатна. Ветеранриз талукьарнавай межлисдиз абурун гуьгьуьл хкажун патал квез аквазвайвал иниз атанвай мугьманар, абурун кьадар пара я: шаир Къадир Рамазанов, халкьдиз кӀани артистка Сулугьет Гьажиева, виридаз малум тир ва гьуьрмет хуьзвай чи ашукь СултӀан, хуьруьн ашукь, Зи рикӀ алай артист Рустам Къарибов ва чи ветеранризни адан сес пара хуш я. Писатель ва муаллим Ибрагьим Агьмедов. Фахрудин муаллимди заз лезги тарсар ганвайди я, зи кхьинрин ирсни адавай я. Юлдашар, къенин и межлис мубарак я, атанва чаз Магьарамдхуьруьн юкьван тушир школадин учитель, лезги тарсарин муаллим Несреддинов Фахрудин. Гаф гузва Фахрудин муаллимдиз. Ихьтин жегьил кьве поколение чин-чина ацукьна, къе и сувар тухузва, куь чӀехи поколениединни, и жегьилринни куь рекье гьахьнавай чан сагъ хьуй, квез мубарак хьуй. Сагърай куьн. Ада цуьквер школада 50 йисуз лезги тарсар ганвай муаллим Айдемиров Семендараз багъишзава. Филерин хуьр. Я всю трудность тяжести войны видел. Дай Боже, чтобы мы больше не встретили и пороха не слышали. И разрешите вам пожелать крепкого здоровья, долголетия и счастья. Исмаилов Абдурашид Рашидович вич Ихрекрин хуьряй я. Ада и ЦӀийи хуьруьн школада директорвиле са шумуд йисуз кӀвалахна. Адан хурудлай квез аквазва адан кьегьалвилер. Хочу от имени всего педагогического коллектива школы, всех учащихся, родительской общественности нашего села поздравить вас с наступающим большим праздником в нашей жизни, праздником Великой Победы над фашистской Германией. Вы проделали очень большой труд. Спасибо большое за то, что вы есть, за то, что вы нам представили возможность сегодня учиться, работать, жить, творить чудеса. Низко преклоняем перед вами головы. 200 манат пул гана, гъвечӀи стха муьруьда, салам кьада кирида. Вучда вуна ламракай, лагьанатни Зайнаба, икьван бул яз ракӀара машин, фургъун, араба. Агьмад муаллимдиз туьнт кьуьлер кӀандайди я. тир шикил, зи уьмуьрда гьамиша рагъ хьана ви кил, ятӀани зун арабир жезва мад гъафил, вилериз къе зи акурла кьуьзекар, сефил. Ветеранрин рикӀел вири хквезвай. Аял вахтар, жегьилвал, дяведин цӀай, къенин яшлувал. Са гафуналди, вири хквезвай. Уьмуьр санлай. Рустам Къарибова лугьузвай манини ветеранриз кьадай мани я. Чи бахтунай куькӀуьрна гъед, хизан сир я, муьгьуьббатдин женнетда кьве кас я ам. Къе эвленмиш хьанвай гада гьуьруьтери свас я ам. Къе хизанда сифте тарих ачух жедай вахт я ам, михьи ятӀа намус, къилих, пас алачир бахт я ам. Вафалу яз кьве рикӀин сир гъил-гъиле аваз къведа лагь, жезмай кьван чилел уьмуьр гуьрчегдайбур жеда лагь. Сад Аллагьди дуьнья вири къе чаз кьведаз ганва лагь, чи бахтунай куькӀуьрна гъед, цавун юкьвал гъанва лагь. Шаир Исмихан Къадимов. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу чӀехи Ватандин дяведин иштиракчияр, а дяведа гъалибвал къачунвай кьегьалар. Къуй куь чан сагъ хьуй, къенин и къе югъ чаз ганвайди куьн я. Куь гъилер, куь акьул, куь алакьунар я. Эгер и куь алакьунар тахьанайтӀа, чаз къе и йикъарни жедачир. Куь чандин сагъвал хьурай. Куь кӀвалера гьамиша хуш, куь кӀанивал, куь рикӀиз амдайвал, и цӀийи йисузни, 95 лагьай йисуз, квез гьикьван мурадар аватӀани, гьакьван мурадрив куьн агакьрай. Агьмад муаллимди туьквер вичиз тарс гайи Рагьим муаллимдиз бахшзава, амни шаир я. Сергьятдал акъвазна тӀам, душман вилик кутур кам, макьай тир уьткем низам гьич рикӀелай жезвач. Снайпериз тир хъсан, ядай кьур лишан. ЦӀийи хуьруьн школадин коллективди Ашукь Султанахъ галаз кьуьлзава. Передачадин автордин рикӀни кьуьлерал алайди я. Межлисдин тамада Айдин Мирзоевича гьар са ветерандиз 50 агъзур манат пул авай конверт багъишзава. Къенин юкъуз ам са затӀни туштӀани, ятӀани гевилдикай хабар кьазва. Къуй чи ветеранрихъ амай уьмуьрар гуьлуьшанбур хьурай. Ветеранриз талукьарнавай межлис геждалди давам хьана.